Diretór Ezekutivu interinu SAMES, Octávio Fernandes, husu ba governu foun mai atu realiza planu ne'ebé SAMES halo ona, liuliu orsamentu ne'ebé SAMES tau ona iha planu. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu interinu SAMES, Octávio Fernandes, ba jornalista sira iha nia knaar fatin SAMES, segunda-feira semana ne'e. Ita hakarak planu ne'ebé maka SAMES fornese ba governu, liuliu Ministériu Saúde, oinsá para planu ne'e bele realiza, liuliu orsamentu sira ne'ebé maka kuandu SAMES kuandu tau ona nia planu, atu nune'e governu labele ko'a tan fali osan ne'e. Atu nune'e stok sira ne'ebé maka ita planu ona, sasán ne'e sei kuandu iha osan ne'e kompletu, ita kuandu sosa karik labele to'o de'it fulan 4, fulan 5 stok la iha fali. Mas ita hakarak tinan tomak, ita bele responde ita-nia komunidade sira, liuliu ita-nia moras sira, ita-nia amá sira ne'ebé mak moras bá iha ospitál, iha sentru saúde, ospitál rejionál sira ne'e, bele atende. Orsamentu ne'ebé aprova ba SAMES ki'ik, maibé konsege sosa ai-moruk, mezmu ke la'ós ho kuantidade ne'ebé boot, no ai-moruk ne'ebé mak sosa, SAMES halo jestaun ho di'ak para bele fahe mós ba iha munisípiu sira no mós ba RAEOA. No SAMES prepara ona orsamentu hamutuk millaun 15 to'o 16, ne'ebé SAMES bele kompras ai-moruk ba tinan ida nian. Reportajen Ana Rosada, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.